तो गाइस अभी टेस्ट करना बाकी है yang bos sup tonggo teh ini nong tes teh nasi nang bai jadi kasai semut carani nani kan bai bai अच्छा है एक नंबर चलो बो नवा लगन जगह हम चना अगला तीसरा प्लेयर देखा अब नहीं दूंगा समझ Hello guys, punggam jotono no kakai noro kaham no tong nahnai tini ganggai Korean shal abono pulan noro no kakam te jiwa ya faranai jotono kaham gai tong badi oyaro te sini juga hani bagai ko kaham nang tun tini nugramani karon kamu hai koroksa koroni ano question khaiya WhatsApp te ko khaiya mukrang pirro ko khaiya nini earning busuk engka eba nini earning dangkani singo anggai ang obono clearly sana ang ani earning ya ko kubunyu kok saw no engka nya maya eng pano YouTube ro kat khailang ka bo earning kat khlaja 9 থেকে $10 kati kati engkanani adino no tani tlang thangmani borok engkai abon jagolo kisa ang nani ke video ro YouTube ro tangi earning kadeng engkai ani ro kun problem issue bo grei kuno kadeng jangnai haibono tang kat khaja bang se koto koto itu barang punuka koroksa korong nino borok saw abo haino kadeng ngai engka asukno kadeng tong kai jingon tarani itu bar borok kam sing sinai abo mane monetize ngai pai bo bini pinji soi glak $10 nya sak pinji soi yang kai $10 bidi kanai earning card mang sung tong kai obnang yon chuki semale abo tam kai normal sanai rangni uklugo ta habdi nor quality ni uklugo habdi quality ni kitungo khabrom ni ni sini mung ni kitungo khabrom ni rang uklugo khabrom kai nang shot talak lanya obno ang rang na haya ani sini mung ang man tongo tam kai ani ang nahamani kimote ani AdSense account ro kuno problem da tong ni kai ang tau sak ang nani bika mutam tino video rok nani ka haipino nuh dia je ani Google AdSense no problem tong ni mo hai topna ngani jaman sak ang rate khabi ka hai gadal play address rok ka awrok da problem ka nani ka haipino semia oman to da tan no February dangkomo March dangkomo 2 month karang kanani to theket trim $2 tong ko yo sa kat khaitlang bayo tawok ngai $1 su tong siu ngai tawok khan je lockdown ni jora earning bo kri obno ani earning nya ko akong sanai ang normal ko kong sa norok no ang phumala Google AdSense no tangai tam ka bo YouTube guideline tini norno sung momo tam kai silamai nogo taiman sadron babe ba haino thokung thoye teng momo ta slamo nong phunga taw chalo loading chicken momo sama mayo Fadikai sung puila moida moi kai sakina lene bazaro faima ba kaham hamya gura wo ba tongi mano tau sung momo slamna nai tongo omo sapikai hanyo khlai mano na sapikai tamo time rok da nang jin sai khana di sukru boi nang le kerengla tiko tung mai sapi gei kalau pi don mau 1 hour ngen norom ta logi sapi ka ngake kera tong hanya bagai kisah time na winyai kalau pi don aja bono tam ning kepala sepilan dasa tabok chicken te tomato no rugnya lanyai tomato tam ni bagai rugna ni kai sini nogo chutney rok khlaijak krei abon bagai log no rok no chutney bo bagai khlai abo phunuk nai chicken te tomato no tabok eksonge sung ruk lanyai puila ti kutung khlaina di aro khison di ti asuk tungna naina just kisa kutung khlaina di tomato rukna sakang bono kisa rawnya di ulok khuk tok na bagai jate dati bumuna ni bagai gai norok bo hake no rai ready ang botabo rai re bakya bono sung 20 থেকে 30 minutes ni andar no kari nai bono tabo kholawi bo ri nai sung muna ni bagai phat moso gathang bai hasing gai obo sung subor nai obo sung mixer kurugoi abon yagolo subori re nai
Angkai norong nogo jadi huljangnai tongka angkai huljangnai ni mano tei piang kisa kepala kai norok punya di dugan buya ba seng piang no use khalesiwana monani naikya asani seng sini sup ni bagai mosorok tiar khalene phadikai ko mosobo kisa chikon kai raina lagi tai o hasing ga kai norok mixer bai kurugnya di Orisum kai seng satni oranai thasingo tomato rukmani abo kariwoi abo mixaro egloge seng kurungnai abon yagolo pias raina di obo norok subo borimanai te momo bisingo datini bo rimanai kisa kebangke raina di obo A few moments later ingke sini tomato munka seng karinya laina je tongmani abon yagolo tok bahan eba chicken bo seng karinya lainai chicken kari mani yagolo bon chikon kai seng piece gura khainya lainai jate momo bisingo hapnani bagai subo bo norok kaisa kanai kisoni toni mano norok ni oro bekreng rok tonga kai bekreng rok momo bisingo taradi Kisa sipugai seng sini subo bore denai bekreng rok akorok ornorok nugui tongkhana chicken mosok gethei tei tomato o tomato bai mosok gethei ke borok ekloge kurungnai borok no tei risum haching gangkai seng tabuk subo bo kisa re denai haching tei pias naitongdi iko hake re di iko tabuk tomato raina mani khuktoka naina di norok tomato mohake no kisa raina di angkai tomato rabai ai sorry khukbai naikai seng mixaro renai risum mosok gethei tei somrei seng bono kuruklaino o chicken tei hasing gura hangkai momo bisingo thanai norogo haike sipignya di chicken klai te hajingo mixer tongkai mixer kurukdi eba norok sukuruk finally sini chutney ni bagai tomato seng kurukmani ready ka bono seng tabu karai thokutung gorlanai 10 to 15 ni andaro seng kari layana naitong di norok bufru kari nai abo funogirwana 2000 years later sini chutney mungka norgo nanya di norok ni bo mohai enggai thangka hangka kai bo mungka obo belaino tasty ngnai gesini 1 hour kaka 1 hour ni yagulo seng moida hulani tabuk moida hulai norong ro jam tongkang kai jam ni se tiksa chikon manai tongkang kai sini jam to kisa kotor aboni se chikon tongkang kai norok chikon mani bai norok rutino sagak di hai kai norok chikon ruti khlai pno khaimono sengkai kisa koto khlai khaiya iko obo haike sengke kaisa ruti ono duita manai jat kai khaija norok ngai chikon ke pon khaimana abo nong ni icha aboni yaglo seng pias bai chicken no tabuk bulai momoni bisingo dawine ke bono momo slam lain naitong di tabuk seng sini ruti chikono seng chicken ruboi bono seng turlain jate momo bazani momo mama hai khlai seng dului bono ruglanye naitong di bake dul norok khake kisa ke khonmani yaglo bono bukubai bukuk kisa chebui riridi Wela tui muthunggoina di aboni yagolo mumurdi piang keplani sakao mumurna norok tapok di sengbo piang keplani sakao noro 2000 years later nai nebesidi norok tabok mumu ready engjak nyongni mokol buskangono norok nugui mankana hakai norok bo nogo tongtutui lockdown ni jorao mohakai songai semano
nong no ja mansak ang phunuka tini khakai norok kaham keno tabuk slamui chai mana nehai kai norok jodino chajagai tongkang kai norok like ridi di kaisa norok ni like kaisa manka ka belai ni khusiya yang slamnai je samang na di ko ta pun jo pai ya boka sangwai chana plate khali bahing ja khasa neng tamnin khorang pai da khorang tu rồi tiếp xử lý châu bộ